Amanami dohot inanami huria na hinaholongan ni Tuhata horasma dihita sa luhutna. Asa tapuka parmingguota di bagasan manogoton alani parjulo mahita martang yang nahohom. Amin. Tapuji Tuhata sian buku ede nomor 125 ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Posi tutu dorohaku manang hamatean, manang hanguluan, manang aka suru-suruan ni debata, manang harajaon, manang haguguun, manang aka namasan waing, manang aka narosugut, dang tarbaheni manirangi hita sian haholongon ni rohani debata, marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan de bata para si roha jalan abonar, mauliate hudok kami ala di pabitsar ho tuhami barita nauli, nama nodangi rohanami, ayala ni iu bahen hutadahami hodohot lo moni roham, di pangido rohanami naeng mangulahon lo moni roham hami saliling dingoluon, jalan naeng martua hami bahenonmu, sai parbadiai marohanami marhite-hite todim, jala pargugui mahami mangorom hisap-hisap, dohot manggotapon roha portibion, sai palas marohanami mangoloiho ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahita. Tapuji Tuhata sian buku ede nomor 575 ayat sada.
Tabigi mapatik ni debata di minggutta sadarion ima natar surat di Joshua bidu 24 ayat 20 songonon didok disi. Ope paholang hamuma debata sileban akana di tonga-tonga munai. Jala pauduk hamuma rohamu tujahuba debatani Israel sahalinari kujahahami. Ope paholang hamuma debatasi leban akana di tonga-tonga munai. Jala pauduk hamuma rohamu tujahuba debatani Israel. Songonima patik ni debatadi hita alani rap mangidugugu mahita tutuhata. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Tapuji Tuhata sian bukuede nomor 623 ayat 2 dohot tolu. Tapa uduk jala tapa serem marohata tata poti madosata tua dopan ni debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Napungudo hami di julom martangi yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asni roham na gudangido. Saya si maroham midasadok bangso nami. Sesama dosa nami saluhudna. Sai sungguli maroha nami. Asamu baroha dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si pangulu kami. Amin. Tabigima hata baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonodo hata ni jahuba. Unang ho mabiar ayaw do si luluhon ho. Nung ngapola huju guarmu au napunaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Udul ma hita. Tapuji Tuhata sian bukuede nomor 110 ayat 1 dohot ayat 2. Aku
Abigima turpuk epistel patujulo ni Jamita di mingguta sadarion imana di enet sian 2 Korintus 10 tolu mamuka sian ayat 5 sahat ro di ayat 10 tolu 2 Korin 10 tolu mamuka sian ayat 5 sahat ro di ayat 10 tolu rap majaha mahita marsikat sorin ujuni hamuma dirimuna manang na di bagasan haporseaon hamu sulikit hamuma dirimuna na so ditada hamu do dirimuna pabua naung Yesus Kristus di bagasan hamu ai ia soi sadok na so tau do hamu alai martangi yang dohami tu debata asau nang diulah hamu agia hanaroa dada asahami idau natau naing hamu mangulahon nadinggan dipangido rohanami nakpe songon nasotau hami idaon ailas dorohanami hamu margugu nang pegale hami laosoddo tang yang nami naeng gabi togu rohamuna ope alia kadongan sailas marohamuna sayolo mahamu patuguon jala apoan sadama pikiramuna raduti hamu madami asa didongani debata parholong roha jala pardami hamu sai didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata dohot parsaoran itu di parbadia mahamu saluhurna ido sahatna martua doakan atumangi honhatani debata jalana upeopsa amin. Tapuji tuhata sian buku ede nomor 200 ono pulupitu ayat sada taba ayat onom. Tidakon maha porsiao tai songon nahina tidakon idongata saha porsiao disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu naso hatu dosan nato mo palangit dohotano
Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian siya to di parbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na birnit, di panguhumon ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tua tuba nuatoro dong ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo lahohudul tu siamun de bata Jahoba, amanai pargugu naso hatu dosani. Di sima ibana pa imamulak sugo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mati. Au porsea di todi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na madok, mula mangulu do sugot daging ni halak naong mati, dohot di hangoluan na sorasuda. Amen. Hudul mahita. Tabegema korpuzian sian naposo bulung gabungan.
tabegema titing namasa di huriata di bagasan mingguon. Selamat hari Minggu madihita sude amanami doho inanami ruas ni huria HKBP Batam Resort Batam naromar minggu di bagasan sadarion. Selamat datang nang di amang doho inang naod dope parjolo sahali mar minggu di huriat taon. Na parjolo goar ni minggu, ia goar ni minggu ta sadarion ima minggu pawaluhon. Dung Trinitas jala topik ni minggu ima padonganion dohot pangaramotion ni debata Allah yang menyertai dan melindungi paduahon pangojakon ni Padita Yosua RH Togatorop STH sadarion minggu 30 Juli 2020 pukul 10 WIB tapatupado ulaon paborhaton manang perpisahan tu amang Padita Yosua RH Togatorop STH sian huriata HKBP Batam siala pida tugas nasida gabe Padita Resort di HKBP Resort Tembesi Indah alani i songon haputusan ni rapot huria tapatupado naparjolo sadarion tapatupado papunguhon peleon amplop tuganuk parmingguon songod dalatta makalasod dohot makamolatehon pakobasion ni nasida salelengod di huriata napaduahon dung sidung parmingguon pukul 10 WIB tauduti muse ulaon marsi panganon dohot sesi ramatama di gedung serbaguna lantai 2 nama dohoti ulaoni ima sude full timer dohot keluarga parhalado dohot keluarga utusan sian ganuk WIB tolu kakak jala utusan sian ganuk kategorial sekolah minggu remaja naposo dohot punguan kor na adong di huriat taon patoluhon ruas natabba mamuka minggu sadarion gabe ruas ni huriat tama amata keluarga Janri Prima na 70 inangi Mia Audina Siaturi nasida ro sian HKBP Resort Serbelawan alamat nasida di Muara Takus masuk tu wik Muara Takus paupaton ruas napida naparjolo mamuka minggu sadarion nungapida huria be amata sipayung inang boru si hotang raddoho ianakon nasida siala pida huria nasida tu HKBP Seisilau Resort PTP 3 Buntuk Pane Distrik ke-13 Asahan napaduahon mamuka minggu sadarion nunga pida huria be amata El Sianipar inang boru naibahon nahinan raddohot ianakon nasida siala pida huria nasida tu HKBP Balige Resort Balige palimahon partangyangan menguan kor ama PHD Senin 31 Juli 2020 tolu di patupado partangyangan punguan kor ama PHD maringanan di bagas ni keluarga P Sitanggang boru Tampu Bolon alamat nasida di Alam Raya Blok D nomor 10 tolu masuk pukul 10 sia tolu puluh WIB paonopom partangyangan WIK jadwal nama jabui dohot inganan partangyangan WIK di huriata di bagasan mingguon ima hari Rabu tanggal 2 Agustus 2020 tolu Baloi Kolam Sada Baloi Kolam 2 Baloi Center Tiban dohot Bengkong sekitar di hari Kamis tanggal 3 Agustus 2020 tolu ima di Bengkong Indah Muara Takus Nagoya Batam Kota dohot di Baloi Ditpam di hari Jumat tanggal 4 Agustus 2020 tolu ima di Baloi Kolam Tolu Seipanas dohot Blok Onom papituhon mahasiswa praktek STT HKBP pinabotohot tu sude ruas ni huria nunga sidung be praktek na pinatupani mahasiswa STT HKBP ima marhaposan sihite dohot Fajar Sinaga di huriata
Jala borhak donasida mulak tu kampus STT HKBP di tanggal 4 Agustus 2020 tolu. Mauliate ma tu nasida diaka pakobasion nasida na di huriata. Pawaluhon par guru malua. Pinabotohon ma tu sude ruas ni huria. Naeng tamulai ma par si ajarat tu par guru malua. Alani tu akan naso malua dope boi ma di paboton tu huria marhite situawik. Jala dibuat ma surat pengantar siat situawik. Dohot fotokopi surat padidion nabadia. Pasiahon parmingguan sekolah minggu gabungan. Minggu tanggal 6 Agustus 2020 tolu. Tapatu pado parmingguan gabungan tu sekolah minggu. Maringanan di pos Lubuk Baja masuk pukul 2 wib. Alani tasosoema akayana kota laho maddohoti parmingguoni. Pasapuluhon seksi kesehatan, donor darah dan periksa gula darah. Pinabotohoma tuhita sude minggu tanggal 6 Agustus 2020 tolu di patupa seksi kesehatan do kegiatan donor darah dohot periksa gula darah mulai pukul sia saat tu pukul 11 wib bertempat di ruang sermon. Tadohoti ma ulauni songot dalata mangaradoti hahi pasota. Pasapulu sadahon kunjungan HKBP Distrik 7 Dairi. Minggu tanggal 6 Agustus 2020 tolu rodo tamuta ima padita na adong di HKBP Distrik Papituho Dairi. Laho mangido pangurupion tu pembangunan kantor distrik Papituhon Dairi. Jala laos dibuan nasida do kopi sidik kalang. Alani pinangido ma tuhita sude. Songot dalata laho mangurupi nasida. Dabuat ma kopi nabinuan ni nasida seharga 100.000 per 1/4 kilogram. Pasapuluh 2 hon namar sahid tabuam ma ditangyangta imar duas nihuriata natong di bagasan parsahiton. Dohot pemulihan. Asa tumibu hipas warna boy mata bereng di layar infokus. Pasapuluh toluhon sumbangan bunga altar. Jinalodo sumbangan bunga altar sian Pania Irene Lumbang Gaul sian sekolah minggu Baloi Center Mauliate ma dinasida. Pasapuluh 4 ton ucapan selamat ulang tahun sude perhalado doho ruas nihuriata. Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran doho ulang tahun pernikahan tusude ruas nihuriata namar ulang tahun di bagasan mingguon goarna boima taida di infokus napar pudi parhepengon saldo akhir per 29 Juli 2020 tolu godangna 670.198.060 rupiah. Songonima titing namasa di urihata tuhata ma nama masuk-masuk. Tabegima korpusian sian ina Lubuk Baja laos diuduti ma muse anon sian ama PHD.
Amanami dohot inanami tapasahat ma peliatan muli kantong sadaa dohot kantong sadabi laos marede hita sian bukuede nomor 204 ayat sada dohot udutna.
martangiang mahita. Dami ni dibata na sumurung sian salukut naroha. Iman na mangaramoti akati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas salum. Hata ni dibata di hita di parsorata di minggu pawaluhon dong Trinitatis jala sekaligus di bagas bason nalaho paberkaton mata perdita Joshua Tugatorop dot keluarga tuinganan pelayanan ini baru di HKBP Resort Tembesi Indah jenek dosian Sada Musa 20 ayat 10 115 songonon madilok disi. Alai borhat do anggo si Jakob sian Berseba laut Tukaran. Jadi tol khasma ibana tu sada parbornginan gabe marborngin ibana disi. Ainunga mate mataniari dungi dipabuat ma akabatu na di sini bahen halang ni uluna laos modo mibana disi dungi marni pima ibana didama sadatangga na pinagogo tutano tol khas rodi langit ia ujungna jadi idama sai marnaik mijur siani akka surusuruan ni dibata jongjong digijangna anggo jahuba jala ninna do audo jahuba debata ni opum si Abraham dohot debata ni si Ishak ia tano pino do mammon lehonokku matuho dohot tu pino parmu jala sobokon orbuk di tanoon sogo torok ni pino parmu jala akarara ma kamu tu hasudutan dogot tu habicaran dogot tu utara dogot tu dangsina jala dapotan pasu-pasu sugut nasa marga na di tanoon marhiteho dogot pino parmi idama sai dok anakku jala ramotakku doho manak tu dia peho mangalakka jala tugihonokku doho mulak tu tanon aidang tadi konokku ho da jala so sangat kubain na kuparbagai tu ho dungi tasunggul masih Jakob sian nabodomi jadi di dokma inganan ni Jahuba doon hape so pamotuakku jadi mabiar maibana ninna man nasokal situtudo ingananon daktar baen soon bagas niripata jala baba pitu ni langit dungi hehe ma si Jakob sogot manugot nai dibuat ma batu pinar halang ulunai jala di pajongjong baen partinadan jala di usehon miak tugijangna dungi di baen ma goarni inganani Betel manang bagas ni dibata lusdo goarni hutai yang go nasai laon dungi marbaga-baga masih Jakob ninna do molo di dongani jala diramoti di bata au di dalan nakudalanon jala dileho diau sagu-sagu si pangano do ulos si palusonokun jala marsonak-sonang au mulak di togio tu bagas di damang sai Jahoba ma di batakku jala batu na hupajongjongon bain partinadan ima gabi bagas ni dibata jala sude nani lehom mutuau par 10 honok kumai tuho songonima sahatna pardonganion dohot pangaramotion ni debata damang do dainang do tabuak kadongan Tatu molo tatadado si Jakob pitor ingot do hita buado karakter Jakob dimulanai naului mana
mangoto-oto ya bang hahana. Ate. Dia adalah seorang penipu, seorang perampas hak kesulungan dari abangnya. Jala domutusido naik taida pabawa di bagas jami tahun ibana sasitonga sedang dalam pelarian. Lari litu di mana karena dia takut kepada abangnya yaitu si Esau karena hak kesulungannya telah dirampas. Alai nek taida sian pardalanan na niadopan ni si Jakob di ngoluna sekalipun dia takang tupe songoni juga na alai takas do ibana di parar de bata. Nang dokonon pabuah di tonga-tonga di ngoluta dak saya sudah jol mana takang na julu dak kasih yang ulu na di ujungnya itu tahe adong go jol mana julu na kawin lari dak wato adong isoni ati mangaluga dak satulup na torasna di luar kon buru ni halak boy do di mulane songon aju rohani na torasna mangidei ala naung ditutun lomona itu tahe alai dang boy tabung kiri justru adong go jolma na jolo mangalua justru odo hela no burju justru odo mungkin yanak kon no burju tukpe di bonanai songana ju rohani naturasna beila kudui unang alapi ngasai ini kon saya ditutun yalap jadi di patu paulau ni dak parbinoto ise natorasna. Jalaima perdalanan itulah sebuah misteri perjalanan kehidupan kita yang tidak bisa pastikan bahwasanya orang yang bandel dulu lalu ke depan sepertinya kalau bayangan kita dak kasih abi. Inilah yang kita lihat dari karakter Yakub. Yakub orang yang ambisius, orang yang mau mengejar sebuah kesuksesan dan kesuksesan itu pun harus mengorbankan hak kesulungan dari abangnya. Jala marhiti-hiti ala neng marsakap karena memang sudah begitu marahnya Esau, lalu dia pun berangkat untuk meninggalkan keluarganya. Alai na sudah mah tukpe ototoi among ngasisak. Justru among ngado na manuru si Jakob asalao tukaran. Alaniaha sapala naung ape pasu-pasu de bata. Kalau sudah berkat Tuhan itu yang telah disampaikan melalui Ishak itu tidak bisa lagi digeser-geser. Dan ini akan tetap untuk dikerjakan oleh yang telah diberkati. Alani disuruh si Jakob laku meninggalkan haran asaboy imana malua tutu sian rimas ni hakana si Esau. Alani neng dokonota dito ngatongan ni pardalanan nai jala tabereng gotong si Jakob sekalipun dia tadi takang dia juga orang yang patuh. Dia mau disuruh. Disuruh bukan hanya pergi, tapi disuruh juga jangan mengambil perempuan dari orang Kanaan. Jadi artinya ngadong dibain si Ishak tuntunan tidak boleh bercampur dengan yang lain. Tidak boleh menikah dengan yang bukan seperti yang ditunjukkan oleh Ishak. Karena kenapa? Karena dia akan dipersiapkan menjadi keluarga yang khusus, menjadi pribadi yang khusus, menjadi keluarga yang menjadi alat Tuhan. Jadi harus memang dipersiapkan tidak boleh bercampur dengan yang lain. Di tengah-tengah perjalanannya ima jami tahun. Ujulo jai mana, maradi mana, mangulo di mana, dia pun mengalami sesuatu yang berbeda.
dungi marnipi maimana. Marnipi mangida sada tangga naking bahwasanya malaikat naik turun dari tempat itu. Lalu Tuhan ada di atasnya. Ini adalah merupakan cara Tuhan, laku patogukon, cara Tuhan untuk meneguhkan seorang pribadi yang tinggal dalam ketakutan dan rasa galau. Tuhan tidak membiarkannya di tengah-tengah kegelisahannya. Tapi Tuhan datang menghampirinya dengan sebuah mimpi. Jadi mimpi, nipi, diparar di mata lahu mama kulingi si Yakub. Tidak singgo bolu nipitan waeng, bolu dihatai nipi toridokku ku di alam. Itu teh, boleh mernipi ku di alam. Itu rinna. Tapi neng dokonot tadi son nipi adalah merupakan media Tuhan. Nipi adalah merupakan sarana Tuhan supaya pesan-pesan Tuhan itu bisa sampai kepada orang-orang dikasihinya. Dalam nipido sarana di mata laku patadako dirina memperkenalkan dirinya kepada Yakub. Bahwasanya Yakub sudah tergolong orang yang dipilih oleh Tuhan. Mungkin gabe ningot doradong padokan ni sada kata bijak, Tuhan akan menemuimu di mana engkau berada untuk membawa kemana dia pingin kita pergi. Jadi artinya di dia pehita, songgon si Yakobon dimanapun dia, di tempat yang sunyi pun, di tempat yang terpencil pun, di tempat yang terisolir pun, Tuhan itu akan menemui kita. Kalau kita mungkin bisa lari dari setiap persoalan kita, kita lari dari setiap orang-orang yang mungkin mengejar kita, kita lari dari orang-orang yang membenci kita, tapi kita tidak bisa lari dari kasih Tuhan. Amin. Mululitu pehita ala niaung hakurangatta, ala mabiyar hita dan segala macam. Mungkin bodoh hita suhi. Nalai molus yang holong ide bata, dang adong nasuhi, dang adong nabuni. Ima holong ni di bata. Dalam marhiti-hiti di perjupangan nai, di bata dakon di bata, dala disi di pasah nakik tu ibana, au ngakapiga-piga na mungkin boy menjamin perjalanannya itu akan bisa langgeng dan mulus. Karena dari beberapa yang harus kita lihat di situ, di lekot debatado bagabangan na parjolo, di lekot tano na pinubunan nai, naninganan nai menjadi berkat bagi dia. Jala na padua kon neng dokonon na disi pinoparra akan banyak dan akan mengisi seluruh mata penjuru mata angin. Baru na patuluhon adong jaminan pabua dirongani di bata, diramoti di bata, omma nadiguari providentia dei. Bahwasanya Tuhan akan menyertai setiap orang-orang yang berjumpa dengan Tuhan. Tuhan akan melindungi setiap orang-orang yang telah membangun relasi dengan Tuhan. Tuhan akan senantiasa bersama-sama dengan orang yang selalu rindu marsaur dohot di bata. Alanido di bagasob bason, odorotong naing dokonon natuhita, waduh hita tutu di tonga-tongan ni perdananan ni nguluta, supaya kita sekarang itu merasa aman. Molo didok sada kebutuhan na mendasar di tonga-tongan ni perdalanan ni ngulu ni jolma adalah rasa aman. Kebutuhan na mendasar idok kon Maslow. Ketika orang merasa aman, dia akan tenang, dia akan damai, dia akan benar-benar merasakan nyaman dalam hidupnya. Tapi ketika orang tidak merasa nyaman dan aman, hidupnya akan selalu terganggu dan tidak akan pernah bisa tenang dalam hidupnya. Alanido di bagasob bason marhiti-hiti janji, marhiti baga-bagai, lalu
dia pun terbangun. Tersunggul mai mana. Pabua di mata ni si Abraham. Rotu ibana jalan mangalekon baga-baga gabi di pajongjong ma diinganani na diguari naking gabi batu parningotan boleh diguari the memorial stone je bulu adokpe daku boto bolo tapajongjong tuak kanata kaholongi na dua-dua ta uputta aung tugu anu lapatan di tuguon ope perlu do tarenukon molo di pajongjong imana di si the memorial stone sasi tongan nek parjolo neng dokononna neng marningot ibana bahwasanya Tuhan menyertai dia di sepanjang hidupnya. Jalan dakola di mana? Neng dokononna sude pino parna asa marningot bahwasanya Tuhan telah memberikan janji penyertaan Tuhan. Jadi boleh dok tuitan waeng di memorial stuni imana gabi Betel naking. Bet adalah rumah, El adalah Tuhan. Jadi sekarang mau dikatakan kepada kita, Betel adalah tempat perjumpaan antara Allah dengan manusia. Lalu kita diingatkan sekarang, apakah kita sudah punya Betel di tempat kita di mana tinggal? Neng dokonon dari si ikon boy asa sonang ngolum, asa nyaman ngolum, iko pajong-jongommu Betel di bagasmu. Amin. Iko pajong-jongommu Betel di nganan pangulommu. Iko pajong-jongommu Betel di nganan pakubasyommu. Aduh Betelon. Ima mulu seulu hita marua. Mangalopit tangata. Marsaor do de mata. Ipe ngadeguari Betel. Daku boto boleh hai hita tubali. Au ya tahun 10 walu kebetulan aku perjalanan tu si jala dibuat dongan tu katorna jala habis dibuat dongan tu katorna ibuan nang tu adong sada mall. Setiap lau kami tu sada inganan di Bali aku tu songin 21 sonari di katori adong bau dupa. Tahu tu bulu Bali kan inganan ialah Hindu. Jehudok satu daerah mall-mall ne arong nasongoni. Jehudok kenapa bisa seperti ini? Ya inilah hebatnya orang Bali. Bagaimana orang Bali tidak melupakan dewanya. Jadi ciri khas ni dupanai naik patudukon bagaimana spiritualitas ni mana. Dohot nasi nombana. Ibagas rohaku songono do naing halak Kristen. Boy do kami songono kalakon naing di kator raipe yokpe dak sude di si halak Hindu alai ikonadonggo bau dupe. Itor takas doi. Jala itor songindo tu parnianggoan. Luar biasa dua lakon naroha. Jadi yang dokonot tadi si idora nanek tadokon walu kita di bagas tikyon lako pajong jokon dari guari naking Beteli. Baru kita pajong jokon sebuah tanda bahwa di si adong de mata. Jadi tadan waeng mungkin neng dokonota pertanyaan teido, persaurat teido, relasi teido, persekutuan teido do de mata. Mulu seolo kita contoh ketika so dibuka ulau, so dibuka aka perjalanan. Olo kita mengalopit tangata. Mungkin ima buy dokonota nagabi Betel. Orang yang mau melakukan seperti itu dipastikan dia akan nyaman. Amin. Nyaman doa mulu martangi yang amanginang. Mulu martangi ya kamu neng lau merdalan neng lau mangulat nyaman doamu. Pasti nyaman. Alanya nunga terhubung hita naking. Ketika kita memang mau membuat tadi the memorial stone, membuat Betel itu sudah terhubung hidupmu dengan sorga. Karena tadi di Betel itu lalu malaikat naik turun. Ya, lalu Tuhan ada di atas. Berarti ketika kita ada di tengah-tengah spiritualitas yang mau membangun hubungan dengan Tuhan, di situ pintu gerbang sorga
telah terbuka. Jadi molong amartangi kita sasi tonga dalat tadui lako mangida disi nunga ukap pitu ni banua gijang. Yunang remeh ko na manginang. Ya. Dang boy hita menyepelehon pabua memang ngulu partang yang otai doa kita itu adalah memang salah satu pintu gerbang untuk menuju surga yang dijanjikan oleh Tuhan. Lalu yang kedua, bagaimana kita mungkin bisa sampai ke surga untuk menyampaikan unek-unek kita? Makanya dok Tuhan Yesus audo dalani dohot hasit tonga dangadong nasa tuamai anggoso mari hiti sianau. Berarti mau kita katakan makanya doa kita itu juga harus beralaskan atas nama Tuhan Yesus. Lalu doa Tuhan Yesus, aku adalah pintu. Audo pintu, berarti tidak ada orang bisa lewat ke pintu surga kalau tidak melalui Tuhan Yesus. Odo naikon paposton rohatta di tikyon. Pos doroham di tikyon, molo tunggodak pe parsoryommu, gorang parkulommu, alai molo ngarapo do Tuhani, boy sudah bodu sommu, odoran naikot tarinukon. Ganggu do peho, molo ngadidok, dong anakku doho, ramotakku doho. Saya pikir ini harus menjadi pertanyaan. Kalau disebut tadi Providentia Dei, ini adalah merupakan simbol bahwasanya Allah akan menyertai, Allah akan melindungi, Allah akan menuntun kita. Jadi halak yang sudah dikatakan oleh Allah tadi, bahwasanya dia akan disertai, berarti Allah itu memproteksi. Warape memprotekate, bahwa memprotek, melindungi. Dia membentengi, pikirannya dibentengi, hidupnya dibentengi. Sekalipun ada masalah, tetap Tuhan membentengi supaya dia jangan kalah dengan sebuah pergumulan hidupnya. Amin. Itu menunjukkan unang holsogon kamu agia. Jadi kita dilarang. Mungkin kita tidak tahu siapa-siapa kita sekarang yang mungkin sedang punya pergumulan, yang mungkin kita galau. Mungkin karena persoalan ekonomi, mungkin persoalan sakit penyakit, mungkin persoalan yanak kope dang marna jelas dia dorok kamyon dan segala macam. Kita tidak cukup Pak Manginang hanya di dalam mengeluh dan mengeluh. Tapi persoalannya sekarang pintu surga itu telah diperkenalkan kepada kita melalui tadi the Betel. Waduh, Betel, jadikanlah di rumahmu, di kehidupanmu ada rumah Tuhan. Amin. Ikoni dora. Waduh kita menjadi honi. Molo ngaong tabay ni toktong. Pos maruhata. Dang tadi koron na kita. Ate. Ima jorau pikir gomparan na perjulu. Napa dua kon. Molo taro nuaing naong diramoti di bata hita. Hita na di sonoppe ikon akwat taro. Hita bui songonon, hita dong dison. Bukan hanya karena kekuatan tangan kita, pikiran kita, kehebatan kita, tapi kita ada sampai kini adalah merupakan bukti Tuhan yang menyertai perjalanan kehidupanmu. Alani molo takui debata berperan berkarya atas hidup kita, kita harus juga benar-benar seperti Yakub ini. Bagaimana kita mau dulu melakukan sebuah janji iman. Manang dia pe janji imam mi. Ya doho merjanji tu ribata. Manang padua kon. Aha manang dijanji hoko tu ribata. Ate. Amang inang neng dokonota di Parjamita 5 takasdo ikoning otot tadi si mulubui tajahajo Parjamita 5 ayat 7 halak
na merjanji halak na merbaga-baga itu harus benar-benar dibayar. Munak saya berjanji alerang dibayar. Tunggon na dui. Uluwi tajajo satokin Parjamita 5 ayat tului. Dirok bisi mulu marbaga-baga hotu di bata unak ko marbidda-bidda pasahaton. Aidang lomo rohana midahalak nautoi. Manangahape naung binaga-bagahom ikon gararomu. Di artina satu nama te pehite ngagabi makke hita dia utang mi orang busuk go perjaji kuling do yala na julu tikingulumi do koko mulu ngasongono nau bainok kudo songonon tak sonari tangong ibeko wah haro marbaga-baga ho amanginang haro marbaga-baga tu Tuhani. Pernahkah saudara bernajar kepada Tuhan? Kalau kita saudara bernajar, kita menjadi orang yang disebut najir. Orang yang disebut najir itu harus benar-benar melakukan apa yang dia katakan. Ngotamu argadui. Mungkin tuhita sama hita, bui hita berjanji dalam tatepati, hal yang kutu Tuhanin dan bui. Karena janji bagi Tuhan itu adalah merupakan hal yang sangat penting. Janji adalah merupakan jati diri. Jadi kalau kita benar-benar sudah benar mengakui dan benar menyadari di dalam kehidupan kita ini ada berkat Tuhan dan pingin lebih lagi supaya Tuhan memberkati kita, lalu kita bernajar, najarmu bayar. Mulung anak taula ko ni baru pe ipasik kok maka pasu-pasu. Imara neng idota siya tonga-tonga ni pardalanata alanin na parjolo neng dokonota naking mula jo di pardalanan ning ulutaon songon jamita pertangyangan natwari pabua perlu tak koreksi dulu hidupmu. Mana tahu kita juga perlu untuk menenangkan diri. Selidiki dulu hidupmu. Mana tahu kita selama ini sudah lelah, hanya ingin mengejar dunia, tapi tidak mau untuk sebentar mengulun songon sijak kopi. Jadi ketika kita mau untuk mengkoreksi diri, mengkoreksi kehidupan kita dengan cara berdiam bersama dengan Tuhan, di situ Tuhan akan menunjukkan maksud-maksudnya yang lebih baik. Yang kedua, tentunya ini juga harus menyamankan kita. Ketika Tuhan menjanjikan sesuatu yang benar-benar luar biasa, berarti kita dipercayakan oleh Tuhan menjadi orang-orang yang terberkati dan menjadi orang-orang yang menjadi sarana berkat. Oni doranang tu pendeta nami dusol yang akan melanjutkan tempat tugas yang baru. Ada sebuah tanggung jawab, ada sebuah responsibility yang telah diamanahkan oleh Tuhan kepada para hambanya, supaya hambanya juga merasa nyaman. Bukan tidak ada tantangan, ada banyak tantangan, ada banyak hambatan, ada banyak masalah, tapi ketika kita mau sungguh-sungguh melihat janji Tuhan itu adalah janji yang selalu digenapi, itu akan benar-benar memberikan sukacita yang baru. Tak pola sonna jalan sendiri, bagaimana Yakub tadi, sahalaknya alai roh de bata manopot. Di kesendirianna roh Tuhan di manopot. Ala di kesendirian nai di suatu de bata. Disisipkan Tuhan, diberikan Tuhan, ada tanggung jawab yang harus dikerjakan. Jadi tetaplah percaya, yakinkan diri, jangan hanya mendengar kata-kata kita sudah lemah. Mendengar sebuah masalah kita sudah panik. Tidak ada masalah selesai kalau disikapi dengan panik. Tapi
setiap masalah bisa terselesaikan dengan doa. Kalau kita yakini ketika kita mau bekerja dan berkarya untuk Tuhan, di situ Tuhan akan bekerja. Jadi yang kita kerjakan adalah merupakan rencana ni di Batado dan rencana tasabing oleh sakap ni di Batado. Anggia merhiti-hiti boy terus taida babua di Bata mengula di tengah-tengah ni nguluta. Alani teperbadia memana. Teperbadiai di Bata di tengah-tengah ni bagasta. Jojodo mungkin tak lupa kon mau perdita nami jolma tatangyakon alai dirita dak kita tatangyakon. Soalnya itu raka situ ade. Bulu sadar kita orang kita doakan tapi kita sendiri mungkin minim untuk berdoa. Ngarik kok ra paula kota bagaimana dulu guru-guru sending selalu membuka sesuatu yang berbeda dengan orang yang di sekitarnya. Dia dulu yang membaca firman Tuhan di rumahnya, dia dulu yang berdoa di rumahnya, dia dulu yang bernyanyi bersama di rumahnya. Lalu itu akan menjadi virus-virus positif ke lingkungan. Artinya ngekumulat da songoni. Una kola borat naik tu pertangyangan, una kola naik borat marjamita. Ape lu bahita manangyak ko keluarga ta do dirita sendiri. Jadi saya yakin kalau kita sama-sama dulu melakukan doa bersama. Contoh, walu tutu benota setiap hari Senin jam 8 pagi manang jam 1 pagi rak martangiak sudi. Buru benota sunguninay. Dalam waktu yang sama, hari yang sama, sama-sama berdoa dari rumahnya masing-masing. Minimal contoh akan tua-tua doa kapino parmu. Anggo salion rak martangiak kita sudi. Manang nadong di Jawa, manang nadong di Medan, manang di dia. Hari Rabu amangnya, inangnya sama-sama berdoa. Kalian berdoa di situ, mama berdoa di sini, bapak berdoa di sini. Kita sama-sama berdoa. Acugari heata patupa songoni, pasti lemar teba-teba do semangata. Amin. Alin ko tahu jiro mampai songoni. Dang buah mampai betel di bagasmu minimal di ganup-ganup yang anani tapajong-jong jua ke pertangyangan rak martangiang dalam hari yang sama, waktu yang sama. Kapan ini hamu manut Tuhan. Boda manginang. Boido. Bado, sungon nagalero. Boido satolo buamu. Aok pekeleng mui Medan. Aong di Jakarta, aong di Surabaya, aong di San. Amang, inang, boru, hari Rabu dah, manang hari Kamis, jam sekian, rak martangnya kita dah. Lasohnya apa tupai? Ade, daknya apa tupai? Ini yang harus kita kerjakan. Asong jo perubahan niat tong, ade, pasti nyaman. Artinya, paju pak kita dia. Paju pangi dia. Itangyangi. Dakola paju pangi handphone. Dakola paju pangi video call. Ale paju pang di bagasan tangyang. Jadi halak na mangulahoni mertua may mana. Amen. Halak na mangulahoni buanak king. Halak na mangulahoni mertua. Diberkatilah orang yang melakukan seperti itu. Amin. Ngotamui. Mulu si hol roham uji jo, ites jo. Unak saya tahatai betil, inna le mambe betil pita subui, tadi. Gitu kan? Jadi marititi mamanginang asaboy jo tapajong betilon, ngati. Unang jo holan na salpu jamita, minggu na salpu pe ngagabi salpu majamita dang diingot jamita. Mulu suku kamu ama jamita minggu na salpu. Lupa. Jadi odang boy lupa jo. Sadok tona di bagas sadarion providentia Allah, providentia Dei, pangaramotion ni di mata bukti kom majuin aking mulu boy tapacang kita buat doa dengan keluarga kita, dengan saudara kita dalam hari yang sama, dalam waktu yang sama. Soal waktunya silakan pilih sendiri. Saya yakin itu akan memberikan warna yang berbeda.
hubunganmu dengan Tuhan akan dipulihkan, hubunganmu dengan saudaramu akan dipulihkan. Biar roh aku kita sama kita pe namar keluarga pe daknya masih tangyangan. Jadi jangan kapajupang baik kok kamu mah bagas tangiak pedang barani ho manangnya kuni buana mahajol mota. Jadi mulo pajupang boy mungkin oke lah. Alai itangiang mu pedang boy solot toko keluarnya sugomu, anakmu, helam dan segala macam. Itu dia nama kita. Saya pikir kalau itu bisa kita lakukan, kita telah memenangkan sebuah pergumulan. Amin. Jadi unang olo kita ditaluhon, menangkan semua persoalan-persoalan kita dengan apa? Dengan doa. Jadi bulu naung di hamonakko kita. Pasti do rejekim ukak mai gudang maeng rejeki soppol mar soppol anak rejeki soppolisan saya itu kadang nanti dia kapas-pasui na soppol lo jadi sonari asa ukap jo unang soppol biak kapas-pasui jangan tertutup berkat-berkat itu ya jangan sampai berkat itu terus tertutup tapi bukalah karena apa yang harus dibuka hatimu yang harus kau buka rohmu yang harus kau buka. Ketika hatimu kau buka, roh Tuhan ada di situ. Lalu semua pun berkat-berkat itu akan mengalir dari segala penjuru. Amin. Nak seri puhola sianak pasu-pasu, ragam pasu-pasu akan mengalirkan segala sesuatu termasuk sukacita. Jadi selamat, artinya selamat dulu membangun hubungan dengan Tuhan dengan membuka pintu-pintu hati sehingga pintu-pintu sorga pun akan terbuka. Amin martang yang mahita. Moliate ali Tuhan Allah saya toktong doho mangaramoti kami bisa dok pardalanan ningulu nami tukpe tutu daksai manoktong bui kami di bagasan las niroha. Alai sada nahu hapor syai kami budak pe nahu pergumulok kami kurang nahu parukilon kami dakya di tadi koko kami Tuhan. Hodo madongani, hodo madugu-dugu kami. Alani suak songoni manang hatam nuaing naung mamakulingi kami. Mangalio sada pos neroha di kami. Pabua mulo naung jong-jong tutu. Pasum-pasum di tonga-tonga nama kapor syeho. Lao sido pakotommu tuaka pinoparra. Imatong asa baynommu mahami tutu laho gabi ulaulam gabi parkitiammu laho pasauton sakapmu di tonga-tongan ni portibion pasu-pasu mahami manoktong dia kaulon nami jala urupi ajari kami tutu asabui kami laho mengului lomon niroham marhiti-hiti napatu pakon pajong jokkon ngulu partangyangon dorang soma muka ganup akka sihobasan nami pardalanan nami ulau nami manak parsoram nami manang dia pi asa disido Tuhan hilalaon nami pabua hodo Tuhan nami nama masu-masu kami dibaga sompasot Tuhan dapok mati kina huriam haga bibi Batam lu bajaon lako paborhaton naposom keluarga ni amanami mengpadita Joshua tungatorop naung 3 tahun na sida marhubas di tungatongan ni Huriao Tuhan jala diliokosa da kesempatan na harga tu naposomon lahu makubasi aka ulaun nau bidang tanggung jawab na baru tantangan na baru jala posdoro kanami Tuhan saliling ho mamar naposomon Bainom mudo naposomot Tuhan gabi pasu-pasu di tonga-tonga ni Huriam. Jala urupi naposomi lehon semangat lehon naksahala na siya benugi jangi asa gabi naposo na marsahala ibana di tonga-tonga niya kapalayanan na jala martabba-tabba mabilangan niya kanama kaporsyeho marhiti-hiti pakubosyon ni nasida doot keluarga. Alani saliling mangula na sida di Huriaon say homa na mamasu-masu jala ima pilihan na Tuhan homa na pasikopon di sudi aka pakubasyon ni naposom
Mulai ate manang di kuriam di ngananon, naung takas Tuhan mangaukon, majakon di sudia ka pelayanan naposomi. Asa marhiti-hiti naktutiki nanengro, saya homa toktong manu pagi, jala mamasu-masu, ulaon di tonga-tonga ni huriaon. Atau ngali Jehovah, sudah mata hepas atau nami tuho, kaparsoran nami di bagas sadarion, jongjongi, tiroi, asabui hukubasi kami Tuhan, di bagasan lomo nirokam, di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami, martangiak kami tuho. Amin. Dapat pungu mapiliata, marede mahita, sian bukuede nomor 500 sada. 800 pitu.
Di bata mamandongani ora cinta berase sepaju panggohita muse ora cinta berase Tuhan Taulangi mangedehon 207 ayat sada dunia non Roma 7 maperdita Joshua tu katoro pro inang. Marede kita siap buku de nomor 207. Di bata mama
Huria ni Tuhata di bagasan Yesus Kristus gok mati kina di hari Minggu sadarion. Pabor hatot tama amak perdita Joshua RH Tugatorop sarjana teologi sian HKBP Batam Resok Batamon. Di siala mutasi tuinganan Pekubusan Nasida tuinganan yang baru tu HKBP Resort Tembesi Indah Distrik 20 Kepulauan Riau. Obar tuinganan parpidaun ni Pekubusan Nasida tapi gima isi di surat keputusan sian Epurus HKBP Najinahaon yang anggota MPSD. Surat keputusan ketetapan nomor 320 garing PDT garing SK garing 04 garing 2020 tolu. Epurus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piraja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Joshua Ridar Hamonangan Tugatorop STH, nomor induk pegawai 200903 garis penghubung 1 garis penghubung 22091983 garis penghubung 046. Tanggal lahir 22 September 1983. Jabatan dahulu Pendeta Fungsional HKBP Resort Batam. Terhitung mulai 1 Mei 2023 menjadi Pendeta HKBP Resort Tembesi Indah Distrik 20 Kepulauan Riau dengan ketentuan menerima belanja pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang disebut pada lampiran. B. Kenaikan belanja pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. D. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh HKBP ke BPJS atau asuransi kesehatan. E. Iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP dan DPLK. F. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan pembaharuan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan 1 Sekretaris Jenderal HKBP, 2 Kepala Departemen Koinonia HKBP, 3 Kepala Departemen Marturia HKBP, 4 Kepala Departemen Diakonia HKBP, 5 Biro Personal HKBP, 6 Biro Jemaat HKBP, 7 Bendahara HKBP, 8 Dana Pensiun HKBP, 9 Sekretaris KRP HKBP, 10 Perhalado HKBP Resort Batam, 11 Perhalado HKBP Resort Tembesi Indah, 12 Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau, 13 BPSK HKBP, 14 Pertinggal 1-13 untuk dimaklumi. Ditetapkan di Piraja Tarutung pada tanggal 13 April 2023. Huria Kristen Batak Protestan Epurus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani dan ditempel demikian. Amomang Pandita Joshua Tugatorop sarjana teologi nunga dibagi hamu surat keputusan Epurus HKBP obartusi ku paporhap mahamu tuinganan Pakubosamunan baru tu HKBP Resort Tembesi Indah Distrik 20 Kepulauan Riau di bagasan goar ni Bata Ama anak dotor di Porbadia. Amin. Saya di pasu-pasu di Batama sudi ulomuna na selaon di HKBP Batam Resort Batamon bayan sangap di Warna. Laos Marhiteon. Pinasa mahata moliate tuhamu dot keluarga di Siala Pakubosamuna na selilingon di HKBP Batam Resort Batam. Martangiang Mahita. Ali Tuhan di Bata muliate marokanami diko
alanunga di dongane hona sa laon amanami mang perdita Joshua Tukatorop makobasi di huriam di HKBP Resort Batamon sai pasu-pasu nasa pakuboson nasida na sa laon dongani jala pargugoy manasida marhobas di nganan Pangulon nasida na baru marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus pupasat kami tangyang namion. Amin. Masuk maheta tu acara nama dokata. Parjoluma pasal tayo pertikian tu amang pendeta Joshua na pasaton hata pertandingan. Selamat hari Minggu ma di ita saluhuna. Parjoluma pinasaha tu inang patita bema inang. Tapujima tuhata na toktong mangaramoti nguluta sahatu sadarion na pinarsangapan amang preses distrik 20 Kepulauan Riau dohot inang na pinarsangapan amang pandita Resort Batam dohot inang amang pendeta Hutasoid dohot inang Bibel Pro Borusinaga inang Diakones Borusilitonga amang calon pandita Marpaung nang songoni Tuhamu amanami dohot inanami sude parhalado ni HKBP Batam. Nah huhalong hami sude ruas ni HKBP Batam mulai sian sekolah minggu remaja naposu bulung ina ama dohot lansia horas madihita soluna sadarion matiki dihami di paborhat sian huriata HKBP Batam tu pakobasion nami naim baru mandok mauliate hami tuhita sude ruas ni HKBP Batam na toktong di parsaro na toktong hita di ramoti Tuhan sahatu sadarion terlumobi di punguan ina Deborah ina PHD dohot ina lugu baca mulai sahat hami tu huriaon godang hu parsiajari hami parsarion latihan kor mauliate ma dihita di punguata magido maap hami di sude hagaleon nami dohot pakation nami nasoture maupun mahami amang inang dohot hita sudena saulat nari mandok mau leate hami botima. Iya mau lihat ya mak di kala inang nong pasahaton yan nunga songon na takas sudi sian hami ma petikan nari naho parsang api hami di son sudi hamu amang inang ruas ni huria songon inang di amang preses rap dot inang amang padita resort dot inang
ka dongan pangulan na tiki songoninang nawa ngami sudi amanami nanami parhalado ni huria rapgo keluarga nang sudia ka kategorial seksi mulai sian sekolah minggu sahatu lansia. Demikian juga kepada rekan-rekan pelayan tim IT, tim multimedia di gereja ini. Bersyukur kepada Tuhan Boy melayani di Huriata sudia karubas na burju nadong di Huriataon di HKBP Batamon alani hata pertadi ngemasya nahami amang do inang mau lihat mati para saurata di pasu-pasu Tuhan mak Huriaon di pasu-pasu Tuhan matok tong nang hita di ganuk bagas tabi somun jamita nang takas tabi ginakin na pinasa nemang paresesta om matiki dihami undur pamit berhak mahami tu huria pak kubasyon baru pasti tung matsegudang duha galeon nami keterbatasan nami 3 tahun 5 bulan mahami marhubas di Huriaon gumudang dohami rak marsaor doaka yang aku ni Huriai remaja nang akan aposo bulung pe salut dan bangga nung di pataruhamu hami na di hari Minggu na salpu dia KBP Tembesi jala sudi ruas ni Huria nang parhalado na adong desi marlas ni roha dihabuluson ni roha sudi parhalado nang ruas ni Huria na burju na marsidohot manaruho kami soni nang natumangyakon acara dinggan mardalan lasoni nang huidahami di bagasatikion di bagasan lasni rohado tangiang motivasi kur na pinasa muna yamang inang dan juga rekan-rekan napo sebulung menjadi penyemangat kepada kami semuanya. HKBP Batam akan tetap senantiasa di hati dan juga menjadi salah satu model pelayanan yang akan saya terapkan dimanapun saya melayani. Horas, Tuhan Yesus memberkati. Wala tema pinasama na mawakili luas naong terpilit pada kong hata. Shalom, horas madita salutna. Nap humpar sangapi hami amang preses uluan ni distrik 20 Kepri. Na huar sangapi hami amang pandita resort dohot keluarga. Na huar sangapi hami amang pandita Joshua togatorob dohot keluarga. Na huar sangapi hami parhalado HKBP Batam. Na huar sangapi hami ruas ni Huria HKBP Batam. Parjolo kami mohon izin
tuhita ruas saluhutna kami na ditunjuk na mewakili ruas laho pasal tot hata borhat manang perpisahan tu amang pandita Joshua Togotorob dot keluarga. Jadi tu amang pandita dot inang kami mewakili ruas memohon maaf jika selama amang dan inang melayani kami ruas HKBP Batam adong kesalahan di pakatayon manang di perbuatan. Jadi di pelayanan amang nah kurang lebih 4 tahun, 10 tahun 5 bulan ya Mang. Dilalami terasa cukup cepat sekali waktu berlalu. Seperti bukan 4 tahun Amang, seperti 2 tahun atau lebih kecil lagi. Jadi taringot dau molo adong halak jika yang kita senang bersama dia itu waktunya berasa begitu cepat. Begitulah yang saya rasakan Amang. Jadi luar biasa Amang. Saya yakin dan percaya pelayanan Amang telah memberkati kami ruas HKBP Batam seluruh week, sehingga iman pengharapan kami semakin bertumbuh. Jadi Husu kemajo tuhita Amang inang di nomor tugas Amang Pandita Joshua Togotorob dohot keluarga lam ringgas do hita tu gereja berminggu lam jonok do tu hita tu debata lam tatanda do hatani tuhani ta alus ma di bagas rohata ala yakin do percaya doau kita telah diberkati Tuhan melalui pelayanan Amang Pendeta Togotorob ini. Ala nakin nunga tapasahat tu tanda holong ta tu Amang Pandita marhite pelean ale molo ragu-ragu rupe hamu amang inang boy rupe di jalan kamu anon saya ibadah tema. Jadi selanjutnya tu Amang Pandita Togotorob selamat bertugas di tempat yang baru Amang doat inang sebagai tugas yang baru, jabatan yang baru sebagai pendeta resort naik kelas teh Amang. Jadi sebagai posisi yang baru ikut godang doa Amang bersiajar salengon sebagai pandita fungsional selanjutnya senari gabe pandita resort. Jadi yakin dan percaya kami molo martangiang percaya kepada Tuhan, belajar Tuhan memberkati perjalanan Amang. Di pasu-pasu Tuhan mah Amang di porlak naik baru suang songoni sudah keluarga. Dak danak na pinasat Tuhan tu Amang doot inang gabe boru na burju di pasu-pasu Tuhan tumbuh kembangnya. Demikianlah kata sambutan dari kami mewakili ruas. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Pinasama Muse mewakili Perhadado. Damang Dainang Orasma dihita saluhna ada perjolo na pinarsangapan Amang Preses Amang Pendeta Resort nang saluhna amanami full timer nang songoni dongan nami parhalado na dong di HKBP Batamon nang soni terlumobi di hala Amang Pandita Togotorob do tala inang nang saluhna ahaanggi nang pinaribot. Jadi wibere kami nakani mulai di paborhat Amang Pandita sahat tuhamion omagwarna naposo berkarya. Jadi maliate madi Tuhan nunga tutu di paborhat huriata Amang dia pala partikianon songon hata ni ende kor na di tahun profesionalismeon borhat ma hita saluhna makubasi huriai. Jadi itu Amang borhat ma Amang tu
HKBP Tembesi di Namak Kobasi Uriata na adong di Tembesi Indah jala margogo jala lam di pargogoi ala amang inang di Pahembakon di tonga-tonga ni Pakkobasion di HKBP Tembesi sa tonga-tonga ni Hami Parhalado amang datung nasoadong di aka pakatayon di pamerengan ng saluhuna aka parjupangata na humurang di tonga-tonga ni aka parsarata unang gabi mengurui semangat ni amang alay lam tamba ma semangat ni amang jalabuan amang ma di bagasan tangyang asa arab marsitangyak kita lam hembang ma Pakkobasyota di tonga-tonga ni Uria HKBP secara umum alani nang si borutabe lam berimbur magodang ma say di padaw ma akapanahit tarlumobi da pala ari-ari parpudion takas dora na di bagasan kurang hipas na sidan na di bulan-bulan na salpu alani say di padaw tuhata maka panahit imbur-imbur magodang lam tu pistarna sahalinami sa kami atas nama Parhalado ng Saluhuna dengan ruas HKBP Batam Pasahaton selamat makobasi ma di hala amang butima hata siya kami oras ma dihita Saluhuna. Mohon izin namang preses sama mang uluan udah kami tokin semua cendera mata amang para tahun amang sipajetan do sinaga dongan ni hamu awon sob tapapar kok mamangon tu Tembesi indah asa songong guarai indah semuanya alai memang tak patokak kape agak togus colmai naga begugu dang olo tangis togus picol mai habe murah olo tangis ada ngono songon siang dia emak kalau ada somai mana tangis nak tangis bedi di ulan nasib keduan binasa hama tohok penjahitan pasahaton borhat-borhat siak kami sian parhar tahun perjulu julungul salim aduk mulai ate hita tutuata perdengka bahasa telah dilihat dope tiki na denggan cuaca na denggan di sadarion na pinar sangkunami amang pareses Padita Resort sosok kita tu Parhalado jadi tak pula gudang merasa sak kami tu amang Padita Togatorop do tu inang ba onggo na warak kunut tahe na kariron bahera rel kereta api do kadang kita naik kereta api berhenti di sana tempat turu kita makdonga tu jolma arung per 33 dangi mak cerita lai namun kita di sini ko lanjut kita perjalanan ta lawi ta tu tempat na baru museng tua kadongam buiro konon dada babai dangi sa museng tu tempat na baru museng di tempat na kita na singgah na perjulu marsaur saya gudang aka pengalaman adong na positif adong na negatif sosongon itu amang jadi songok kami siap parhartau las dorohan kami mabikin akaning alana arong sa statement ni siya naamangkan sebagai barometer HKBP Batamon na diterapot tunalay bapuji Tuhan mada onggo diberek kami songon na herane biasa-biasa rugan ale alani amang nasinggan akaning di rel kereta api na lain di stasiun di bereng bah arong sa positif jadi kami pe gabi terpicu dangi mabay denggat tuhuria sama-sama hita mabay denggat tuhuria jadi songon ima tu amang selamat di tempat na baru ma aka na hurang na mahua bahami minta maaf ma tu si sosong itu inang ba semoga ma sukses di tempat na baru jala hami madok molate ma tu amang do inang di Pakkobasion ni amang do inang songon kaningani akana hurang kanaha ba taban ma gabe sada cambuki mabay na dengga museng tu julan nareo molate ma sa kami
lain nama. Jadi para tahun nama. Ala parsamo kami. Asima rohani tua sa sondok di situ tua. Napurat tano-tano. Rangging marsiranggongan. Tung di tembesipe amang Pandita Joshua Marhobas. Kita di HKB Batam. Tot di Taima marsigonggoman. Lima sekami. Ala hula-hula ya Mang Sinaga. Tinggal dora Mang Sinaga tong menyematkan cincin non. Tong Mang Sinaga mapinasahaton. Sungguh dia pipangalahona las marwani amang. Titi mana tinopa golak-golak pangarahuna. Tuk songono pinabuhi terpatu pani huriata lau borka-borka una amang. Tuhat tamando to bawa pas-pasona pinasahama to amang. Mula tama, imana buter patu pahami. Alanong sipul acara pamurhaton di hamamang dainang nuaing masuk meta tu acara namang ihut marende hita siabuke di namun 672 esadan laos rima hita jongjong. Godong si tutup Ulaon muatong di pasah Tuhan Rangadong betiki mana lembatahe Golumi baen di ruang koko Sai patu papai alami Tuhani Somakirim balok na Tuhan Debatano danani manang naadong parbueni tatangyakum mapiliata martangiang mahita ali di bata aman nami na di Banua Gijang hodo harorwani saluhut selehon-lehon nadenggan dohon nasa ulibasa na mauliutus kupasat kami masian na nilihomitu kami pilihan nami tuho saya jalo megebi uap na khusus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asahu parhasya kami pilihanon pati bulkon karajomu ditungatongan ni huriam dogot di portibion buhay maruhan nami marhiti-hiti todim asalam hutada kami gudang nisil lehon-lehon mitu kami asalam girgir kami mendomuliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Salut artaku upasaha itu naso usatoku ali amanami na di Banua Gijang sai pinarbadia magoarmu sai ro maharajomu Sesau marlomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang leho matu kami sadarion hangoluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami unang kami togiho tu pangunjunan palua ma kami sian pangagong
bulak mamu di bagasan dame jalo mamu apa paus namat di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mako. Di sodakon Tuhan di bata ma buna tuho jala si marohana midako. Di dopakon Tuhan di bata ma buna tuho jala di pasor ma damena tutod di munabi. Amen. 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 Horas Salum. Jadi ada orang somasi jalangan julmar putih tasudi perhaladu dohot keluarga baru pedno masih jalangan. Ya, damang dain nang naong dihunjuk nak kaningan itu serbaguna. Sudema ina lubu baca dohok mana poso bulung, dohok ina PHD nang ama PHD. Tu gedung sekolah bangguna mai tamang. Dah, tamang dah. Ina lubu baca da poso bulung, dohok taken na misal luhuna ramai ta tu gedung serbaguna.